Assalamualaikum. Di video kali ini aku akan membuat lumpia Milo. Tonton sampai selesai ya. Bahan yang digunakan untuk membuat lumpia Milo adalah 30 lembar kulit lumpia. Pastikan Bunda memilih lumpia yang bagus ya Bunda, yang tidak lembab agar gampang kita untuk menggulungnya. 1 sendok makan coklat bubuk, 1 sendok makan gula halus, air sebagai perekat, 2 saset Milo, gunting, lidih, dan juga kuas. Cara yang pertama, kita ambil kulit lumpia, kita gulung dengan menggunakan lidih. Kita gulung lagi, kemudian kita ambil air secukupnya untuk mengoles agar lebih melekat ya Bunda. Kita gulung lagi sampai rapat. Kita tekan-tekan dan kita cabut lidihnya. Begitu seterusnya Bunda. Oke Bunda, sekarang kita tinggal menggoreng. Setelah minyak panas, kita masukkan kulit lumpia tadi. Kita goreng sampai menguning. Kalau sampai coklat banget warnanya, itu akan merubah tekstur dari kulit lumpia menjadi lebih keras Bunda. Setelah menguning, kita angkat, kemudian kita tiriskan. Kita taruh di wadah yang dialasi kertas ya Bunda, agar minyak yang ada di kulit lumpia tersebut bisa diserap. Setelah itu kita mulai mengcover kulit lumpia dengan coklat bubuk, gula halus, Milo, kita shake supaya tercampur rata. Kita masukkan kulit lumpianya, kemudian kita shake sampai Milo dan kulit lumpianya tercampur rata. Tada! Wow, warnanya begitu cantik ya Bunda, dan rasanya pun enak banget. Jangan lupa like, share, dan komen ya Bunda. Yang belum subscribe, subscribe karena subscribe itu gratis.